Família vítima Isaac Sinarai da Costa, ho organizasaun Arte IKSPTL Kera Sakti, ho arte rituais 77, lamenta ho deklarasaun husi Xefe Kaza Sivíl Prezidente Repúblika, Major Francisco da Silva, relasiona kazu omisídiu iha Delta 4 Elemloi. Ba jornalista sira iha nia rezidénsia Delta 4, kuarta-feira loron 11 fulan Janeiru tinan ne'e, aman husi matebian Isaac Sinarai da Costa sente triste ho deklarasaun husi Xefe Kaza Sivíl Prezidente Repúblika, Major Francisco da Silva, relasiona ho nia oan matebian Isaac Sinarai da Costa, ne'ebé ema deskoñesidu sona iha área Delta. Família inisiativa ohin konvida kolega sira média mai fatin matebian Isaac Sinarai da Costa nian, tanba horisehik iha deklarasaun ida iha Prezidénsia da Repúblika, ne'ebé hato'o husi doutór Francisco da Silva, postu major, xefe Kaza Militár interinu, ninia deklarasaun ne'ebé ko'alia momoos ita hotu rona, hanesan aman ba matebian sente triste tebes ho deklarasaun ida-ne'e. Tanba ne'e atu aproveita tempu ida-ne'e atu husu ba Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika para bele dada fali ninia deklarasaun ida-ne'e. Deklarasaun ne'ebé hato'o husi Señór Francisco da Silva la relevante no la tuir kondisoens ha'u-nia oan nian. Ha'u-nia oan ne'e ha'u mak eduka, ha'u mak hatene, nia atu tama arte marsiais ka la tama arte marsiais, ha'u mak hatene liu. Aman husi matebian Isaac Sinarai da Costa hakarak husu ba Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, atu dada fali deklarasaun ida-ne'e. Aman husi matebian Isaac Sinarai da Costa mós haktuir nia parte buka ona advogadu atu prosesa Xefe Kaza Sivíl Prezidente Repúblika, Major Francisco da Silva, tanba deklarasaun ne'e falsu. Nune'e mós responsavel rituais 77 ne'e mós informa, matebian Isaac Sinarai da Costa to'o agora seidauk hatete motivu husi mate. Atu ko'alia problema sira-ne'e, ha'u sente ita mós seidauk hatene. Kronolojia problema ne'e mós saida. Agora, se ita ko'alia halai ba arte marsiais, arte rituais, ita seidauk hatene ita-nia oan, ami-nia oan mane ne'e, ami-nia sobriñu ne'e, ami-nia oan ne'e ba mete organizasaun ida ne'ebé. Ne'e mak ita tenke deskonfia malu ba dehan katak arte marsiais, arte rituais. Ita seidauk hatene. Tanba ita ko'alia saida ne'ebé mak halo krime, husi arte marsiais ka rituais. Ne'e problema individuál ninian. Ba kaer nia kastigu, prosesu. Lei deklara tiha ona iha artigu 5, 2017, dehan katak ne'ebé mak uza arma brankas, tenke ser kaer. Ba prosesu ne'e tuir lei, atu bele kontinua ba sela. Labele halimar situasaun sira-ne'e. Agora, ita seidauk hatene motivu saida mak ita-nia an ne'e bele mate, oan ne'e bele mate. Tanba saida? Problema tanba saida? Maibé ita ko'alia loloos dehan katak husi mestre arte marsiais ka arte rituais, seidauk eduka nia membru para halo krime. Iha biban ne'e, Sekretáriu Jerál IKSPTL Kera Sakti, Samuel Guterres hateten, lideransa másimu organizasaun arte marsiais IKSPTL Kera Sakti, hamutuk ho família matebian Isaac Sinarai da Costa, hakarak hato'o sira-nia deklarasaun kontra Xefe Kaza Sivíl Prezidente Repúblika, Major Francisco da Silva. Ami husi oportunidade ne'e, ami husi lideransa másimu organizasaun arte marsiais IKSPTL Kera Sakti, hamutuk ho família matebian Isaac Hornai Batista, hakarak hato'o ami-nia deklarasaun kontra statement husi Xefe Kaza Militár Prezidénsia da Repúblika, Major Francisco da Silva. Ne'ebé ko'alia ba públika iha loron tersa, 10 de janeiro de 2023, no publika iha média televizaun no média sosiais. Katak, ha'u lee tuir ninia statement ne'e, katak kauza husi kazu Elemloi ne'ebé resulta kotu matebian Isaac Hornai Batista, Sinarai da Costa, ne'e tanba matebian uluk treinu arte marsiais IKSPTL, depois sai fila fali no hakarak tama fila ba arte rituais 77. Entaun, ne'e maluk sira ne'ebé uluk sira hamutuk iha IKS Kera Sakti, ne'e sira hatudu ninia dezkontentamentu, la simu. Tanbasá mak uluk ita hamutuk, maibé sai fila fali. Entaun, mosu laran moras malu, no odi malu. Ida-ne'e mak hamosu problema vítima hetan sona. Ida-ne'e statement ne'ebé TOC ita hotu akompaña. Entaun, tuirmai pozisaun organizasaun IKSPTL Kera Sakti. Hanesan tuirmai. Primeiru, statement ne'ebé fó sai husi señór Xefe Kaza Militár Prezidénsia da Repúblika, Major Francisco da Silva, prematura, atu sedu liu, tuir ami-nia haree katak tanba rezultadu husi investigasaun kazu refere seidauk iha. Maibé, señór Xefe Kaza Militár fó sai uluk ona rezultadu, mai ami ne'e prematura liu. Segundu, ami hakarak klarifika ba públiku katak matebian Isaac Sinarai da Costa la'ós membru organizasaun IKSPTL Kera Sakti. Mak sai fila fali ba organizasaun arte marsiais 77. Sekretáriu Jerál IKSPTL Kera Sakti mós hakarak klarifika ba públiku, matebian Isaac Sinarai da Costa la'ós membru IKSPTL Kera Sakti, mak sai fali ba organizasaun arte marsiais 77, tuir deklarasaun fó sai husi Xefe Kaza Sivíl, Prezidente Repúblika, Major Francisco da Silva. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.